Fui a la playa con mi familia. Nos encanta hacer una fogata para quemar bombones cerca del mar. Guay. Escuchar las olas. Emuay adolescente nos miraba con desagrado porque dice que lo quemado hace daño. Pero qué soporte, ¿por qué así me daban de chiquita? Y estoy más viva que nunca. De iba a grabar la orilla de la playa de noche, pero no se ve nada y me daba miedito. A mi bendición más pequeño le tratamos de dar bombones no tan quemados. Mi esposo se la rifó en la fogata haciendo los bombones. Hasta aquí mi reporte, Joaquín.